Құранды да, Құдайды да сүймейміз. Сұлу көрсе көң ашаға сүйрейміз. Жыртан-жыртан қалжын айтып күлеміз. Тартан-тартан тойға келсек билейміз. Біреу осса, күнгіл-күнгіл күндейміз. Біреу тосса, дүркін-дүркін жүндейміз. Намыс деген сөзді жиі айтамыз, бірақ оны не екенін білмейміз. Дүниенің пайдасына пысықпыз, жәннат есін сезе алмайтын құшықпыз. Бауырларға арыстанбыз, барыспыз, басқаларға бас екенде мысықпыз. Мақтаншақпыз, өтірікші даңғоймыз, түтіндейміз, үрлесе де жанбаймыз. Жер бетінде бізден ұлы ұлт жоқ деп, өзімізді өзіміз көп алдаймыз. Ісіміз жоқ, еске алатын тамсанып, селтеңдейміз әуейі боп ән салып, тірі ағайын пәтер таппай жүргенде, өлгендерге әуреміз тамсалып.